Shalom ngø̀rngu nvng ni wvng nø shvngbe kaq svng pv̀mrà tiqkà ní wvnge. Vrashì mvyǿng we mòngkà nø dvmø̀ gvray kaq wa shaqkv́mshì nø vlǿmshì ràe wa dang taq dèní nø tiqkà ní cv̄nshì mvyǿnge. Rvgaq tø̀m vsvng shvngbe nø vdè mvdv̀m taq jórnònggùn kùngwà shaq vl we dvmø̀ gvray wa nø vpǿò we tiq pv̀npv̀n kaq svng shaqkv́mshì nø tiq pv̀npv̀n kaq svng vlǿmshì we nøt v̄le. Wervtnø rvgaq tø̀m taq èyv̀ng lúng kvt nø mvdøng nø noqngø̀m tvrà gvzà mvmeté we pungwà pv̀n wa nø shǿn nø shø̀n we. Wedø í nø gø pungwà pv̀n wa mvtaq èyv̀ng lúng kvt nø angmùn angcǿn pv̀n gø vl we yv́ngshì. Kriyan rvcv́ngcè noqngø̀m tvrà taq dv́ng nø dètø mò dvgvp dèní laku nø 33000 rvzé pv̀n dv́ngte yadø denomination wa we màbóng we pongcè kupong apong wa nø í we ngàmaq Kriyan yadø noqshàì pv̀n taq wa gø akvt ngàí zìyǿn ku taq dvtøpmò nø yv̀ngò nøng nø 33800 rvzé pv̀n dv́ngte vl dá rì nø. Wekvt nø mvdø̀ng nø ya rvcv́ngcè noqngø̀m tvrà, Kristu kaq noqngø̀m tvrà wa we, Buddha noqngø̀m tvrà wa we, Buddhism wa we o, Mohammed kaq noqngø̀m we, Islam wa we, wekvt nø Hindu wa we, Spirit wa we o, yadø angpè angmè shì yà ngì we, yadø í we mvshá ìnvt rì kaq svng noqngø̀m we, yadø mvmé pv̀n v̄le. Inìgø Kristu kaq noqngø̀m we Kriyan bada wa lòng nø røbø̀ng luq vtvng íe. Nvmbat vní taq nø Islam rì luqe. Nvmbat vshø̀m vbì pungwà taq nø ya Hindu wa rì o. Wekvt nø Buddha rì, wekvt nø pvlacè rì kaq noqngø̀m we yadø í rì, wedø í v̄me. Inìgø dèdá mò dvgaq mí yadv́ngte gvray wa nø rvgaq tø̀m vsvng akvt nø tiq gǿ tiq pv̀n tiq pv̀n tiq pv̀n kaq kv́m nø noqò we nø gvzá dàlv́m dø vsvng rì nø í kupv̀n apv̀n taq íe. Inìgø mvdø̀ng rvgaq tø̀m vsvng shvngbeí vpǿ nø noq vdu we, kv́mv́m vrv̄m we, kv́mv́m daq we gvray nø kagvray í ma wa lòng kaq. Vdè nø vdè shvlá dv̀ngwa shup lashì nø í, shvlá dv̀ngwa noqngø̀m tvrà taq dvzaqshì ràe. O, Dvtan kàru 19 tut 6 ciq taq vyà ngò dvgaq mí nø koqkv́m mvdv̀m koqkv́m angkang rì mvdv̀m angkang pè íe wa o. Nøngmaqí rvcv́ngcè rìí noqì we Yesu Kristu yapè nø mvdø̀ng rvgaq tø̀m vsvng í noqò we noqngø̀m tvrà we dv́ngte vl we taqkèní mvdø̀ng nø yalòng íe wa lòng kaq o. Ngàmaq shvngbe rvcv́ngcè nø noqngø̀mlv́m dvzaqshì ràe. Búngv́m kàru 20 tut 3 ciq taq shø̀n yà ngò nø Yehowa gvray ngà taqkèní dvgá dvmø̀ mvshá ìnvt kapà tiq pv̀n svng gø nàmaqí noq mvdaq wa nø shø̀n yà ngà. Wervtnø jø̀ngjǿng noq vdu we nø shø̀m gǿ tiq góng gvray o. Wa mø̀í nìnø dvgá dvmø̀ gvray íe wa rì nø angmùn angcé nv́n nìgø vshø̀ng màshǿng wa íe o. Wervtnø ngàmaqí noq ngø̀ mì we vshø̀m gǿ tiq góng gvray yapè wa mø̀í nìnø dvgá rì nø vshø̀ng màshǿng íe. Kàshvgøp kàru 3 tut 5 ciq taq shø̀n yà ngà we nø nà tiq nøt tiq mvcø̀n shvngbeí Yehowa gvray kaq shaq èkv́mshì wa nø shø̀n yà ngà. Nøngmaq shaq kv́mshì nø nøngmaq vlǿmshì nø noq rà we cv́n rà we nø vshø̀m gǿ tiq góng gvray Yehowa gvray wa we kàng Yesu Kristu yapè wa wa íe wa lòng kaq shànshér kàruí chaqdap shvngøt nø dvtúe. Shvgùn zàywà 62 tut 8 ciq taq shø̀n yà we nø bashà rìé. Karvtø̀ taq ínìgø ang kaq shaq èkv́mshìnøng wa nø shø̀n yà ngà o. Wervtnø nøngmaq shaq kv́mshì rà, vlǿmshì rà nø Yesu Kristu yapè wa íe wa lòng kaq vsha nì. Shvgùn Zaywa 91 tut 1 ciq taq shø̀n yà ngà we nø hvng vtvng pè vdòng taq dvkøqshì rà wáshì nø vl gǿ angí nø pà gø wá dá ngò pè ang bangzì vdòng taq vl dv̀ng wá lún lú ngòe wa o. 91 tut Shvgùn Bv̀nyú 2 ciq taq shø̀n yà ngàí Yehowa svng nà nø ngà máshì rà nvng ngà cìldv̀ng ngà vlǿmshø̀ng we ngà gvray pè íe vlv́m íe wa o. Wekvt nø 3, 4 ciq taq Shvgùn Bv̀nyú 91 tut shø̀n yà ngò shíù zø̀nlì kèní shvlutshú nø ang íe. Ang nø nà dvpvt dvgà nvng cìldv̀n kùng èíàe wa o. Wervt vshø̀m gǿ tiq góng gvray kaq svng noqshì nø vlǿmshì nø ang kaq kv́mshì nø máshì rà ni washàì nø vlǿmshàì nø shaqkv́mshàì kvt kèní nø angí ngàmaq kaq svng ègarì nø cìldv̀n kùng nø ang íe wa nø shø̀n yà. 3, 4 ciq taq shø̀n yà we nø nà vgwé vbàng taq vsvng angkíng angmùn vtung nø zø̀nlì mø̀í nìnø cìl wàng taq vshvt nø shì we í nø gø ngà kaq nà lǿmshì nø ngà kaq shaq ni vkv́mshì kvt kèní nø nà svng nø ngàí gàr nø roq kà íe. Nà dvgà nø ngà ngàí wervt nø mèsèrè nø ni tèyó gà mvgv́m wa we í nø gø jø̀ngjǿng gvray kaq ni shaq vkv́mshì nà lǿmshì vl kèní nø kapà svrelv́m màlv́m mung dø̀ngtáng vsvng zat nø wedang angpoq angpoq íò. Wedø í nø gø nà nø gvray kaq ni vlǿmshì ràe washì nø dvkøqshì ràe washì nø shaq ni vkv́mshì kvt kèní nø shíù zø̀nlì werì svng gø pà svre mvrà wa nø shø̀n yà ngà o. Wekvt nø Shvgùn Bv̀nyú 91 tut 9 ciq 10 ciq taq nø kadø íe wani vháng vtvng pè Yehowa svng ni nà v́l rà èwashì bǿì rvt nø mvgvm màshvla we shíù zø̀nlì tiq pv̀n gø nà v́l rà svng màtøp màna rà wa nø shø̀n yà ngà. Kapv̀n kadø rvgaq tø̀m tø̀m mvgvm màshvla we zø̀nlì kadv́ngte shíù jv̀m nø wedø í nø gø kadv́ngte yvk we rvzaq we cìl vshvt we dvhø̀ taq í nø gø ang kaq ni mvnvtshàì nø v́l rà ang taq ni dvkøqshàì kvt kèní nø nøngmaq nø pà svrelv́m màvl wa nø shø̀n yà ngà o. Wervt nø nøngmaq jø̀ngjǿng vlǿmv́m daq we nøngmaq dvkøqshì rà nø Yesu Kristu vshø̀m gǿ tiq góng yapè wa washì ràe. Yapè kaq wa vlǿmshì ràe. Wekvt wa ngàmaq dvpvt nø nøt shø̀m we pà nøt mànøt mòngzø̀l dø v́l lúnlv́m nø wekvt wa íe wa nø shø̀n we o. Iwe vsvng tiqmaq nø dvgá gvray kaq Yesu Kristu kaq mø̀í dø dvgá pv̀n kaq vlǿmshì dvgá pv̀n kaq shaqkv́mshì nø iwe o. Yadø í rì taq mø̀í dang kaq vyvpshì nø shaqkv́mshì we yadø í we vsvng nø mvme íe rvcv́ng cèrì dòng taq gø o. Mvdø̀ng nø shø̀m gǿ tiq góng gvray kaq màlǿmshì shaq màkv́mshì shaq dvgá pv̀n kaq shaqkv́mshì we o. Yadø í we wervt nø Solomon wa we Dawi koqkv́m mv̀ngcè Solomon o. Yapèí gvzá yadang taq shø̀n yà ngà vløt gø vløt yà ngà nø Solomon koqkv́m yapè nø mèpvng gø màvl long vzv̀ng ang vzv̀ngzv̀ng gø màvl yà ngà ang mèpvng gø wedv́ngte shánøt zitnøt rálnøt luq we svng nø màvl long vdá mvgàm we svng gø màvl long wa nø gvrayí kà rá nø nø shø̀n yà ngà e wedø í rvt nø ayv́ng vyà mì gvp nø Solomoní kadø shø̀n yà ngà ma wa nìnø o. Í dv́ngte shvngbe nø vshø̀ng màshǿng wa íe wa nø Shvngøtshú kàru 1 tut 2 ciq nvng Shvngøtshú kàru 12 tut 8 ciq yaciq ní taq nø wedø í dv́ngte shvngbe nø ngàí løt vdv́ng bǿngà. Inìgø lv̀ngdø̀m taq nø vshø̀ng màshǿng wa wa íe wa nø wervt shø̀n yà. Wervt nø ayv́ng wa shánøt kaq vlǿmshì mvdaq wa yo. Yesu Kristu vshø̀m gǿ tiq góng kaq wa mø̀í nìnø vdè shánøt zitnøt rálnøt kaq nàlǿmshì kèní nà shø̀ng màshǿng wa íe wa nø. Ayv́ng vshø̀n yà we rvt nø cv́ngzà wàngcèrì nø té nø O ngà daqnge, o ngà maq nø rvgaq tø̀m vsvng nø darì mvdv̀m yadv́ngte vháng lúnshà, vlún lóngshà wa nø shánøt zitnøt ránøt lòng kaq svng rá mvdø̀ng shaq kv́mshì nò. Yadø í we yalòng nø vléshì we bv̀nlì íe, wervt wa nø shø̀n yà, wervt Solomoni shánøt yalòng wa shø̀ng màshǿng íe wa nø shø̀n yà, wervt shánøt kaq mènà lǿmshì nø. Shvngøtshú kàru 1 tut 16, 7 ciq taq shø̀n yà ngà we nø. Wekvt ngà nø ngà vdè svng èyà ngò, ngà vzv̀ng kaq Yerusalem taq øp yà ngà rì shvngbe mvdv̀m ngàí nø zitnøt vtvng lún rv̄mshø̀ng bǿngà. Ngà nø tní nø zitnøt vtvng nvng shánøt paqzí svng shup vjáng lún bǿngà vl shø̀nge. Welòng nø Solomon koqkv́m shø̀n yà we kàó. Wekvt ngà nø zitnøt svng gø, nøt màdá lòng svng gø, cíng ràlv́m rvt ngà røt ngà nøt yokshø̀ng nø cv̄nshø̀ng bǿngà nøng nø yarì nø nv̀mbø̀ng svng yerò we wa í dá rì we svng ngà vshat nvmà pàwálv́m wani zitnøt té luq nìnø yòrlv́m gø té luq nø shánøt paqzí rv̄mshì lù ngí rvyùlv́m gø shvluq dá rà wa nø shø̀n nø Solomon koqkv́m í we rvt nø té sháò nìnø té yaqlv́m rvzaqlv́m vléshìlv́m wedø í we vle wa nø we rvt nø vshø̀ng màshǿng íe wa nø we rvt nø ngàí vløt dv́ng bǿngà wa nø shø̀n yà. Solomon koqkv́m nø ang nø vsvk vbat cv̀m nø í kvt nø lo ngà røtshì mvyǿng we vle ngà nø ngà svré wa ngàí we rvt nø Gvray pè kaq røt Yehowa kaq røt shánøt zitnøt rvwv́nnøt vzǿngà wa nø røtshìò nà màshvngbe gø tashaq íe. Wekvt Gvray nø o nàí røtshì dø ngàí zí kà íe. Rvwv́n shánøt nø dvgv́rì mvdv̀mø rvwv́n shánøt zitnøt nà svng zí kà íe. Í we nà mèrøtshì pv̀n vdá mvgàmlv́m lòng gø nà dv́ngte mvgàm we vdá we gø kadø gø màvl lòng. Welòng gø nà mèrøtshì nìgø ngàí zø̀nge wa nø o. Welòng gvzí yà ngà we, wervt nø yapè nø shánøt zitnøt ránøt vtvng wa we o, vl yà ngà we Solomon koqkv́m yapè í wedø shø̀n yà ngà we íe. Yakà shvkøp kàru 3 tut 7 ciq taq shø̀n yà we. Ngà nø zitnøt vle mèlv́nshì ni. 3 tut 5 ciq taq shø̀n yà we. Nà vdè cíngrv́l nøt svng mènà lǿmshì ni wa nø shø̀n yà ngà o. Nà nø wervt nø daknge cíngrv́l nøt gvzà vle mèlv́nshì ni. Nà cíngrv́l nøt nà shánøt lòng kaq mènà lǿmshì ni wa nø í. Wervt Solomon í chaqdvp wedø dvshat yà ngì o. Shánøt bv̀nyà angké dvbóng nø Yehowa svng vpǿ svre nøt íe. Í we dál vsvng í nø zitnøt rálnøt nvng dvzit dvzv̀ng kà svng ti mvlá nò wa nø kàshvkøp kàru 1 tut 7 ciq taq wedø shø̀n yà. Daniel kàru 12 tut 4 ciq taq shø̀n yà ngà we nø dèni rà o lvng dvmv̀ng ni la taq cíngrv́l nøt shánøt luq long e wa nø shø̀n yà ngà o Daniel lì shø̀n yà ngà we nø. Wervt nø yalòng e yà ngò dvgvp angké dvbóng gø Yesu Kristu vshø̀m gvdì góng Gvray wa íe. Wekvt nø lv̀ngdø̀m 10 ni la taq shánøt zitnøt rálnøt nø gvzà luq longe. Vsvng rì gø ku kaq a kaq gvzà vtíshì longe wa nø Daniel í 12 tut 4 ciq taq Daniel kàru wedø shø̀n yà. Í we dèni la kulap alap ku kaq a kaq lv̀ngdø̀m ang ni la taq vtíshì wa lòng tourist rì o. Mongdàn tiq mong mong nø té svng di nø tourist rì yv́ng kí wa mvgàm we gv̀msùng we té lú nò we wedø í we dèni la svng tvnu yà ngà. Í we welòng wa mvtaq vrá dèni la shánøt lú lú ngì lòng kaq kwàng wacè dè yà ngò dvgvp mí nò o. Darì dvgvp nø ritor wa we modo gø màvl yv̀ng, mitá wa we svmi gàrì wa lòng gø màvl yv̀ng, nv̀mbø̀ng shø̀chø̀m wa we leyin byan mìn rí wa pv̀n o, wedø í we gø màvl yv̀ng, tiqkíng dvgø̀ ya nøng kèní alap svng wa wa, 10 nøng alap svng wa wa we rì vl ráì we o, wedø nv̀mbø̀ng shø̀chø̀m wa rì gø. Albert Wright Always love right wa pè ní shvla ngà nà yv́ng kí kudø kudø akvt nø vtvngshaq angshaq vdán mvdv̀m mvmya ne wa we, vpán we nv̀mbø̀ng lìí, yadø í rì nv̀mbø̀ng shø̀chø̀m rì vl lú ngì we nø yarì yv́ng kèní í lú ngì dèní la, gvzá shánøt luq lú ngì we kvt nø seal dv́m wa we taq gø atomic bomb wa e, atomic mvdv̀m rá vtvngshaq nònggùn vl we neutron bomb wa we, o, neutron wa we nø dvpoq bǿò kvt nv̀mbø̀ng taq angshaq wa di ra we, ang kà dvtuqchú kàru cèr taq shìnà. Angmaq nerì nø rit dv̀ng wa yv́ng nerì bøp nø. Angmaq pvlè rì gø rit dv̀ng wa yv́ng pø̀m bøp nø. Sharì gø shvngbe bøp nø. Sharø rì yarì chø̀m rì nø mà gø yv́ng ngvt gø màvl kéò. Shìngshà vl rì wa wa dvzø kéò, dvbøp kéò we. Welòng svng neutron bomb màvl we. Í we akvt høq lúnshì we dvgá rì gø gvzà dvzaqshì nìgø chak nø yarì American rì ó Israel rì í gø lú nòe wa nø angmaq í wedø shø̀n ò. Wedø í rvt nø yapv̀n nø lv̀ngdø̀m mvnv̀n í lòng kvt wa wa dvpoq lú ngò kvt nø vsvng shìngshà shvngbe nø dvzø kéò nø wedø í lòng e wa we pv̀n. Yadv́ngte høq í seal dv́m wàò we taq gø vháng vlú ná mì we lv̀ngdø̀m nila taq ó. Wervt nø dàlv́m dø í we ó dènila, information kit wa we ó yalòng ngàmaq lvpat nø í rvt ó. Yadø í we shánøt nø kudø nø kudø tiqni tiqni tété rvmshì nø. Yadø í we lvpat ngàmaq lvpat nø í rvt. Yalòng nø yamuq cøn svmi wa we ó, electric wa lòng. Lá ngò yv́ng kèní vtv́ngshaq dàlv́m dø. Wekvt vháng shvlap, paqzí wa we ó. Vháng shvlap wa we nø tá, changdáng ram, space wa we ó. Tá kaq shvlá móng kùrnit móng kaq. Akvt nø rá dí lún bǿà nø. Wervt nø shvlá móng kùrnit móng taq ya American rì. Wekvt nø mùwà rì gø íe, wekvt nø Japan ó American rì nø shvlá móng taq gø Akvt nø tì v̄le wa nø shvngǿr v̄le tì v̄le wa nø wedø gvzá yadvgvp wedø leq làò wervt nø tiqpv̀npv̀n kvtshì nø yarvgaq taq nø mvzàn wa wa shvtlv́m wa í lòng kvt nø svng yø̀ dvt nø wedø paqzí sharì málv́m rvt nø nø dvgá shvlá móng kùrnit móng svng ngàmaq nø bv́n ràe wa nø. Weyv́ng, Stephen Hawking lá nò pè England móng, yadø science taq gvzá mvdaq pè í wedø shø̀n nò. Í we vrá yarì dang shø̀n yà ngà we nø kapà í ma, Obedia 1 tut 4 ciq taq. Nà nø làngdø̀ngmè dø vháng ra mø ang dv̀ng èwáshì nø. Kùrnit rì dvhø̀ angshøq èwáshì we ínìgø weyv́ng kèní ngàí nà svng èjálv́m íe wa nø Yehowa shø̀ne. Ayv́ng vyà ò dvgaq mí kvt shvlá móng høq bǿà kùrnit móng wedø jul rvgaq svng ingga jul wa kuyv́ng ayv́ng svng kùrnit móngdàn rvgaq svng gvzá dø lá dvzaqshì nàjòr ngàjòr móngdàn vhánga mì we lúnshì móngdàn. Inìgø ayv́ng kuwe shø̀n nò nìgø vshø̀m dèshv́ngshìe nà kùrnit rvgaq móng nà nø vháng shvlaq mø ang dv̀ng wáshì nø vshø̀m høq ngòe lá nø weyv́ng kèní ngàí nø bùhá dvrø̀n nø dvjá kà íe wa nø vlǿmshìlv́m màvl we rvt nø ayv́ng shø̀n nò kù nø Obedia kà dvtut kà ayv́ng shø̀n yà we nø kùrnit dvhø̀ taq angshøq ang dv̀ng èwáshì we í nìgø nà svng ngàí dvjálv́m íe wa kvt nø kadø í nìgø wervt gvray yv́ng kèní nø lúnshì màshvlaò. Wervt nø vlǿmshìlv́m nø ang kaq svng washaq mvkv́mshàì kèní nø mvbø̀n kadv́ngte gø shø̀n hángshì íe ó, wedø lv̀ngdø̀m nø, wedø lvgong dvpoq dvrø̀n nø dvjálv́m wàí kù íe ó. Háng ram kèní gø dvjá kà íe, shvlá móng kèní gø kùrnit móng èvl we ínìgø wa we rvt lutshìlv́m lòng màvl. Wekvt nø lv̀ngdø̀m ciq nø ayv́ng shø̀n yà we. Solomon koqká mí shvngøtshú kàru 2 tut taq shø̀n yà ngà we nø ó. Byo lòng nvng pø̀, gv̀msùng, shé, yarì shvngbe gø vshø̀ng màshǿng wa íe, wa nø shø̀n yà. Solomon nø, yadø í, ang í shø̀n nø, dìmtì nø̀í, tvrongshø̀ng nø, shvbyongshø̀nge, pà gvlá mø̀í dø wedang nø, Wervtnø mvgvm màshvla we í pv̀n shvngbe gø ngàí wv̀ngò nø byo lòng nø kadv́ngte byo we í ma wvng lòng kaq svng ngà nø shvbyongshø̀ng nø wedø íe wa bìm kùlwàng rì kvtshì. Wekvt nø bìm tì nø̀í tvrongshø̀ng nø ngà nø néshì dø shvbyongshø̀ng nø. O wekvt nø nv̀mbvn cún wa we o, nv̀mbvn í kvtshì nø, nv̀mbvn cún rì washì nø, tìdøm rì, pul wa we o, adø tìdøm rì, tìlànglv́m tìdøm rì. Adø nv̀mpù nv̀mbv̀n kùlwàng rì washì nø, vtv́ngshaq ang nø shvbyoshì nø. O, mvgàm we taq gø dvgá koqkv́m rì mvdv̀m vdá gv̀mshø ang nø í yà ngì. Gv̀msùng shé gø vché zut dø ang nø vdá nø. Kagǿ mvdv̀m gø vdá mvgàm we yadø í yà ngì wa kvt nø, shvbyoshìlv́m pv̀n taq gø ya svma shvnaq wa we gø mvmé yamè lushì nø ang nø yadø mvgvm màshvla pv̀n shvbyoshìlv́m pv̀n taq gø néshì dø ang jòr dø yarì shvngbe ngàí vløt bǿngà wa o. Byolv́m lòng yarì vdá mvgàm we yarì shvngbe gø vshø̀ng màshǿng wa í darì lv̀ngdø̀m taq nø ngàí vløt bǿngà we. Pà gø nøt shø̀mlv́m màvl vshø̀ng màshǿng wa íe wa. Shvngøtshú kàru 11 tut 9 ciq taq. Gvchàngré mø̀í nìnø chø̀myoré pè mèé. Nà vlàngré lvpat taq dèbù. Nà vbat nà rá mò nila taq. Nà nøt dèshǿmshì nø. Nà wá mèyǿ dø wá nø wá dv̀ng íe. Inìgø yarì shvngbe rvtnø Gvray pèí nà svng kà rvt we kà ngé we angni vle wa lòng kaq nà shat wa nø shø̀n yà ngàí, Solomoní. Wervt kadv́ngte gø shvbyoshì dv̀ng nà mé shèrúng dø mvgvm màshvla kadø gø wáshì dv̀ng íe. Nàí nà rá mò lvpat taq wedø wáshì we í nø gø nà shat. Yarì shvngbe tvng nø tiqhv́n tiq gø ngv̀mlv́m màvl kà ngélv́m kà rvtlv́m angni vle wa nø Solomoní shø̀n yà. Wekvt nø rá Shvngøtshú 12 tut 1 ciq tiqnà taq nà vlàngré lvpat taq mv́npè dvmø̀ Gvray kaq dvdvm èrǿ nò wa o. Nà shat Gvray pè kaq cère Gvray pè kaq dvdvm èrǿ nò. Mø̀í nìnø nàí chá nà leò kvt nø nàí nà høtnvmlv́m lv̀ngdø̀m yv́ng í lòng wa shø̀ng màshǿng wa í lòng e wa nø. Wekvt nø Shvngøtshú 5 tut 10 ciq taq nø gv̀msùng svng map gǿ nø gv̀msùng í nøt dvshǿm mvlúnshì lòng. Vdá mvgám mvyǿ gǿ gø angí lú nò we pø̀í nøt mvshø̀m lòng. Yalòng gø vshø̀ng màshǿng wa íe wa nø í ngàí vløt dv́ng bǿngà. Vdá vtvng gø ngà ngàí jà lòng cíng shé wa we gø lv́ng mvdv́ngshì dv́ngte. Nìnà wa we gø nungwà dv̀ngchè wa we gø ngà dá ngì í nø gø lv̀ngdø̀m nø shǿng màshǿng wa yarì gø í dá rì wa nø shø̀n. Wekvt nø 1 Timoti kàru 6 tut 10 ciq taq shø̀n yà ngà we nø mvgvm màshvla we angké dvbóng nø gv̀msùng íe. Wervt gv̀msùng yalòng í namaq gø̀nshaq svng èrønke lòng nø nàyáshì nø wa yàng yò wervt nø. Solomon shèlá, o, ngà Gvray íe, ngà kaq svng mvnøng lá gø, mvgam mvnøng lá gø dá mèdèzá rà nø, nà svng vdáng nø ngà gø̀nshaq shvmv́ng shvlv́m gø̀n lòng e. Mvnøng lá gø dvrvt mèdèzá rà nø, mvnøng lá dvshà nø dvrvt lòng kaq gø køng nø, vsvng dvrè rì wedø í we, mvrà wvng nø, wedø ngà gø̀nshaq shvmv́ng shvlv́m í lòng wervt nø. V́m aq lúnshø̀ng zìdvng taq wa wa ngà svng ègv̀la. Èzǿngà wa yàng yó lv̀ngdø̀m taq ang wedø shø̀n yàng e wedø í rvt nø. Nøngmaq kagǿ gø vdá mvgám mvyǿì we wa. Í nø íshà nø gø gv̀msùng lòng toshø̀n dø. Angké mvgám màshvla we ang rø lòng nø gv̀msùng lòng íe. Wervt shvlá dv̀ng wa nà yáshì nøng. Wervt nø mvnøng lá gø mèmap nøng ni. Nàí v́m aq èlú nò we zìdvng taq, nàí èlú nò we zìdvng taq wervt nø nøt èshø̀m wa nø shø̀n yà ngà o. Lv̀ngdø̀m taq nø døngngv̀ng nø vshø̀ng màshǿng mø̀í we nø tiq pv̀n wa le wa nø lv̀ngdø̀m tiq taq Shvngøtshú kàru 12 tut taq o, shø̀n yà ngà we nø ètá bǿà kàrì shvngbe ang dvtøm nø yalòng íe. Dvmø̀ Gvray kaq svre nà pǿò nø ang dvkv́m kàrì cv́n dèdø ngò. Yalòng nø cv́ngzàcè rìí wá rà we rí rà we bv̀nlì tvmú bv̀nlì íe. wa nø shø̀n yà. Nàí jø̀ngjǿng nà shaq èkv́mshì nø, nà lǿmshì nø, nàí ènoqò we, nàí ècànò we, nà shaq èkv́mshì we nø kagǿ íe, kagǿ íe ma jø̀ngjǿng vshø̀m gǿ tiq góng dvmø̀ gvray Yesu Kristu mèpvng cv̀nò nø ngà shaq kv́mshì we nø ang kaq í ma, o mø̀í nìnø jàgv̀msùng shérì yarì gvray mvdv̀mø shaq kv́mshìnge ma, ngà tiqtiq shaq kv́mshìng we nø kapà svng kv́mshìnge wa lòng o. Kapà gø shø̀ng màshǿng lv̀ngdø̀m nø íe. Wervtnø vshø̀ng màshǿng mø̀í we nø gø dvmø̀ gvray vshø̀m gǿ tiq góng kaq svng vpǿ svre nø ang dvkv́m kà ècà nò. Yalòng wa wa vcat vrø̀llv́m màvl. Yalòng wa døngngàng we nø yalòng wa íe. Wa nø lv̀ngdø̀m taq dvtø̄m yàngà. Wervtnø dèní dvshat mvyǿng we nø kadv́ngte ngàmaq nø vdá mvgám mvyǿì we ínìgø ngà lv́m luq dø màdvshàng gvp taq mv̀ng nø èzøngà wa nø o, màléshìlv́m dø gø̀nshaq màmv́nglv́m gvp o, Solomon røtshì yàngì dvmv̀ng nø ngàmaq gø røtshì dø we mvnøng lá gø màdvshà màdvrvt mvnøng lá gø màsvté màmvgàmí vdè gø̀nshaq kaq svng màshvmv́ngshìlv́m gvray kaq dvdvm rǿn nø noqngø̀m nø vlǿmshì nø shaq kv́mshì we taq mv̀ng nø dvzaqshì ràe wa lòng í. Wervtnø ngàmaq shaq kv́mshìlv́m nø vshø̀m gǿ tiq góng ngàmaqí noqì we Yesu Kristu yapè mèpvng cà nìnø ang kaq noqngø̀ mì kèní nø nøngmaq nø nøt shø̀mlv́m nø yalòng wa íe wa nø shø̀n yàngà í Solomon í. Dèní mvshǿl nø na ròe shvngbe gvray shvmán jejú nvng mòng dvlòng we lúnnøng.